ម្រើនពរញោមអ្នកស្ដាប់ធម្មសការផងទៀតដែលចូលរួមមើលបូនចូលរួមមើលដល់ពរញោមឡៃពីបីម៉ាត់មុននឹងម្រាក់ដល់ពរញោមឬដែរញោមញោមអ្នកស្ដាប់ឬសលេងល្អនេះឬឬលេងច្បាស់ល្អកណាលោកបងឯងដល់លោកបងនៅលបងនេះកណាមើលពីចង្អាយកណាថាកណាចាស់ជាងហៅលោកបងអង្គធម៌វិន័យរបស់ព្រះគេឲ្យហៅលោកបងលោកប្អូននេះគេមានពាក្យហៅផន្តេនិងអាវុសោបើតែយើងលោកនៅខាងក្រៅមិនសំណាក់ធម៌វិន័យយើងហៅគ្នាលោកប្អូនលោកបងអញ្ចឹងបាទនៅក្នុងវត្តរៀនធម៌វិន័យលោកយកធម៌វិន័យមកប្រើចំលោកហៅគ្នាអាវុសោអាវុសោនេះនឹងកណាបូហៅទៅវងចូលទៅក្នុងវត្តធម៌វិន័យគេហៅអវុសោឲ្យផ្អើលផ្អើលដែរនេះផ្លែកផ្លែកអវុសោអវុសោស្អីហើយគេហៅគ្នាគេហៅអ្នកបួសចាស់ហៅផន្តេផន្តេមានន័យថាលោកដ៏ចម្រើនអវុសោមានន័យថាអ្នកដ៏មានអាយុបរោះនេះខ្ញុំពាក្យព្រះបកើតអ្នកបួសចាស់ជាងមិនបួសវ័យមានន័យថាអ្នកបួសមុនណាអ្នកបួសមុនព្រះប្រកបឲ្យអ្នកបួសក្រោយហៅផន្តេហន្តេវិញថាលោកដ៏ចម្រើនលោកម្ចាស់ដល់ពេលអវុសោហ្នឹងវាមានន័យថាអ្នកដ៏មានអាយុពាក្យហ្នឹងវាស្មើថាអឺសុខឲ្យអាយុវែងចង់និយាយចឹងណាពាក្យហ្នឹងព្រោះអត់ខ្ញុំបើសិនតែយកប្រើយើងហៅអ្នករៀនច្បងហៅហន្តេលោកដ៏ចម្រើនទទួលស្គាល់ថាគេចម្រើនជាងដល់ពេលអ្នកលើបុះមុនហ្នឹងតបមកវិញថាអឺសុខឲ្យអាយុវែងអ្នកមានអាយុពីគេហៅគ្នាពីមុនហើយបើអ្នកស្រុកហៅលោកគេហៅថាលោកម្ចាស់ទេលោកម្ចាស់លោកម្ចាស់ទេប៉ុន្តែវាច្រឡំជាមួយពាក្យខ្មែរយើងលោកម្ចាស់សម័យលោកម្ចាស់ណាមើលទៅដូចម្ខាងហ្នឹងកូនចៅម្ខាងទៀតដូចមេបាមិនណានៅក្នុងសំណាក់ធម៌វិន័យលោកយាយហៅលោកម្ចាស់បងយមនៅក្រៅហៅលោកអូនចឹងលោកអូនលោកបងដែលគុណលោកក្មួយហៅពេញទៅហើយក៏ហៅទៅឲ្យត្រួសស្ដាប់ម្លើពងឯនេះអាត្មាលើករឿងទូចមួយយកមកនិយាយស្ដាប់មុនប្រាប់ញោមមើលអំពីកម្មវិធីដាក់បិណ្ឌណាតែបើទៅដាក់បិណ្ឌនោះគ្មានអីត្រូវទេទេដាក់បិណ្ឌនោះទេរាប់តែឆ្នាំហើយប៉ិននិយាយរឿងទូចមួយប្រហែលជាបែបបានស្ដាប់រឿងដាក់បិណ្ឌណាញោមទៀតដល់ចូលភាសាលោកដាក់បិណ្ឌណាដាក់បិណ្ឌសម័យព្រះអត់មានទេសម័យព្រះអត់មានដាក់បិណ្ឌទេណាតិចថាអាត្មានិយាយលេងចាដាក់បិណ្ឌនេះជាទំនៀមប្រពៃណីខ្មែរយើងដូនតាយើងបង្កើតសាសនាក្នុងពុទ្ធសាសនាគ្មានដាក់បិណ្ឌទេប៉ុន្តែមានទម្លាប់មួយដែលមនុស្សពីដើមគេធ្វើទៅវាស្ដៀងដាក់បិណ្ឌហើយប្រហែលជាយើងរៀនសូត្រតាគឺការចូលភាសារបស់លោកស្រុកឥណ្ឌាវាដូចស្រុកយើងទេយកស្រុកឥណ្ឌាណាអារដូវភ្លៀងស្រុកឥណ្ឌាមិនមែនដូចយើងអញ្ចឹងឯងយើងសប្ដាហ៍ហ្នឹងប្រាំងភាសាដូចតែគ្នាមានភ្លៀងឯប្រមាណទេប្រាំងនឹងភាសាដូចគ្នាបាត់ហើយថ្ងៃប៉ិនទីអត់ចង់ទេឥណ្ឌារដូវភ្លៀងរបស់គេគាត់ថាភ្លៀងមិនទឹកលិចត្រឹមជង្គង់ហ្មងដែលភ្លៀងហើយភ្លៀងភ្លៀងមែនមិនភ្លៀងមកមេពីអីទៅបាត់អីណាលៀងរាប់ខែមែនហើយដែនដីទេវាដូចយើងទេញោមកន្លែងណាភក់អញ្ចឹងចុះទៅផែនដីស្រុកក៏មានដែរចុះទៅលិចត្រឹមចកេះទៅជួយអត់ទាន់ស្រុកយកមកនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាធ្លាប់មានលើអ្នកធ្វើអនន្តរកម្មផែនដីស្រុកវាមិនដឹងផែនដីស្រុកយ៉ាងម៉េចតែនៅក្នុងពេលសប្ដាហ៍ថ្ងៃគេមិនដែរឃើញណាមួយផែនដីស្រុកទេគេឃើញអ្នកដែលដើរចូលទៅដីភក់ឬដីខ្សាច់កន្លែងខ្លះវាស្រុកមែនប៉ុន្តែមកវិទោសអនន្តរកម្មគឺថាយើងដើរខុសទៅចូលព្រៃ
Amazon ấy miền phụ đồng bọn ta đào cho tới chui toán đi trong cái sâu vô rồi mà mình sâu tới dưới sạch rồi đào cho sâu phải chua vậy vì là sạch lắm rồi nhau này nhưng đã lấy tới lịch club cho tụi bạn à bài nó có biển này nơi không nơi không số máy bé thuộc loại biển này thứ ba bậc cao hỏi cao tới chỉ mua hai phần đầy sâu vậy dường là lần đại khơi đi đại khơi miền trọng miền đầy sâu thầm ra nó rương được không tiền lớn nữa mà cũng vậy thà thì tiết đôi dương tê bị liền mà đó bị liền khăn này đôi chân này là ca châu trang và sáng con lỗ với ca gì hẹn này khai và xá cái non nía thầm rạ lỗ mình đào thì nơi không quạt cả này chăm bách hành trình được rạc bán lượt sắp hạ tơ bờ ngày nhung niềm môn tự bôn từ liền nhung nhiệt đại chư từ bàn kia niềm môn từ liền nhung chia từ liền rùa cha biển cạch bọc xong của chúng ta năng lục tại bàn pơl ngày đó ngày tìm pơl tao lo một với nhánh to từ tiện nơi mình dùng hết to từ tiện pơl ngày tiết của bạn này phần tái chỉ bỏ ở đây cơ mà đào thì năng rừng châu và xả hỏi nữ nồng sơ mày bé nẹ dốc thì miền sơ mà chất ló vì cực khơi thả bật lục nữ nồng và xa của bạn đào chứ của bà bạn bạn đấy kế còn nồng khía và cá chỉ trống cho nên chỉ bố thực bài thực tất đặt kia chi về đẹp viện đặt kia chi về đẹp viện nhôm sụi ấy chứ nè là sụi ấy chứ chẳng bớt mang gì đi dần nôn lê chẳng bỏ sai ấy chẳng không mình ra tiếp đấy về bỏ sai chắc là không mình ra tiếp có pì nữa đấy bằng trong tư lựa bài kế cần nôm đi chặt về đẹp viện mà viện ngày nắng đo trồng nà ngày nắng đo trồng nà kiện chung co sơ tại nước mốt thưa chặt cá cắt chặt cá nơi quần mốt vậy luôn tụi bên thì cái đàn bài gì chăng thông thông mấy cái đạo luôn tụi bên bà thường nước không quần đạo thì do bài chẳng thể tròn chùa thì do bài chẳng ở tụi bên cài thì và hai chiều rút hiệp nâng hơi để đồn ta dương là bạn ông đuông thì đá và ông bộ chưa thà làm của đất nào đấy người cậu đồn ta dương môn buôn đồng tiết bằng cá chia tầm lót ô bật thon bị khô xót mặc hài phần cào cào mà tiếp dương khâu mặc hài chua chỉ nè đấy là tập tụng chỉ nè đấy luôn so là cái lạc hài thôi là bạn ngáy này sao mày môn nấc mặc hài mà đã bận mặc hài mà đang bị viên tì môi đỏ viên sạm sập chung cào mà tiếp dương khâu nữa so đọc ram mà nói luôn là tập luôn này có so tới đọc ram ngày thôi hai đường đã bận tam hôm tam sọc nó vừa cao trên bí cả chặt đi chi về viên chẳng là nhục phần đồn ta nhớ một cái chỗ này là một cái thay một cường ở vì sự bình dân bố này là sự bình dân bố màu tới của mình ấy thì để vừa sự bình dân bố màu khóc là nó bị thôn dương này bị thôn dương cao rồi này phần đồn ta giấc mắt chỗ này nè bằng cái bán tới chế cam vị thí đã bận ở thế chế một bình lý bỏ khám ai là sát sản bận mùi bận bì bận bầy hay lương đại tham trọng vậy nút vậy chứ vậy nhục đạp thả sầm đạp tâm niệm tâm loạn được nông phum chân địa sọc tham á về về sọc bì rèn chặt bị bần mùi nắng kê mình mến do tập bài tập nắng từ kê lột thì cứ chỉ cả bằng cao tâm loạn và chạm phum mà nẹp phum kê thơ tẹt bì tẹt mùi nắng riêng tôi là móm tâm đạp để gió tập quạt mà chân năng ai mà chân năng thông tiết cái gió làm đáp chạy nó rộng chạy cho mong nhóm thầm đâu bị khám mấy ca đâu bị khám mấy tập chân luôn bị thông này và lấy cái lấy biến tất cả tập chân luôn chỗ khốn ca nó tụt chỗ tập lịch nơi dung chứ còn mà tập hô thì tập rõ chỗ rộng tiết chỗ thằng khốn bị hô thì tích nóm khá nia li nóm khá nia lùi tập trầm trầm cho con trầm trầm lên vô bó chạy nó rộng ngày về bọc luôn ấy nè hồi từ đó mà chạy qua nó mình sao mà thật mà bực tôi là xíu lắm mà chạy qua nhiệt vị trái hồi của bạn đau không đó là về ngày nào mình về chỉ về bò dưới 300 bài thì được lại ngược tại vì đây máu cái to tôi nên chẳng hỏi dường quý cái lượt tiền tới mơ vì trong ngày thế khơi nhận dù vò mà rồi dường chăm tới giờ sẽ ăn tới lại tới vò đường anh quý tập lụa tới tiền đi
mạch tiệt ni bà bò mạch cái do mà chạy chẳng mà đang thay tâm niệm khang trọc nhóm niệm mới lắm miền anh chẳng hết đừng có thay bị bạc hỏi còn khang trọc má đơn biên á chạy bò nghe chứ vì đang về chạy bò chạy bài nhớ mà ca đây đôn ta dương bằng cả tầm loạn chẳng nhung liền cái thái phò mưa thả bởi dương đến tiệt chật kia thò mà đá đôi chan nó riu chứ này cái tay ôm má đẹp vài cái đấy nó cũng miên miên rước này tịch tịch kịch tịch tịch kịch đấy đó về là đôn ta vào dưới bà hái đó thà mà cái đó bà hái thì con nó trong trong đầu vị thi cắt chào là cá to tay thế này các bạn học có bằng cá tôi chia tầm lót chạy bay chạy tập nhưng mà bây giờ đi tiếp chất kia xa ta khỏi chứ vừa tam thò cái thà vào trong xin em mà đâu cũng nói là sao khỏi mà đâu na đây chân đầu chui kê thế chân chạy thà ao về YouTube với toàn cho nó cái đen ao kê là hai mặt kê đó rồi về với mặt kê thế với ao kê bên YouTube tôi bây tới giờ tôi lọt ao mà tôi bóng đá trong ao kê đây chân đặt ra nếu nó còn đặt ra thì cần chạy chân đặt ra thì cần thả tôi bây mà đâu mà đẹp hôm nay như này nhưng mà đi cất á nhưng giờ tôi chàng nào mới trời không tôi bây mà đâu mà đẹp hôm nay thì cần nào cũng đợi tại cần nào chưa chạy thà hết thì chọn một viết này YouTube với toàn cho nó với toàn ao thì sao không ai cái tháng mà vậy khi chạy tàu dương hơi dương vừa cái chân nào cũng chứ ngày cái đó cái miền nó bỏ xí bầm ao cái khác viên ruột luôn vừa mềm miền sập thia lấy để bắn vi giang mình vừa khăm kế rồi giang mình to lọ to lọ cứ tham bây giờ được không buồn được ná luôn buồn riêng thà mình luôn na đây cầm nắng bởi dương để chạm ở nền nâng cao từ thi ai cao tiền không vì ta mà đúng mình đẹp này nhá đo ngày đo khái còn cao thế mà đúng không toàn đo về ở đây cầm này hồn mà đúng cầm này ở miền mùa hai năm mùi được ao cao thế với gì là vì cầm này cũng vì cầm này hả đối với trời thơ hai mùi là bảy tiền cả cầm này bọn nó ngồi lại chọc nông phụ được nát đồ còn riêng vì thi mũi cứ hỏi hình để còn người còn dùng một số nữa trong chuyện này mà đúng cầm này chỉ đọc hết về từ là cao thế nét trên đây cao thẻ bị cái số cho nên mà nó cao đời càng cao to là vì cái số số tới cho nên mà nó cầm nắng để cao ở tiền từ bóng đáy nhưng chưa ta hỏi tới đầu viên khi nó về to cho đó nhắn cô chưa ta ao ghi bình thế này mà cái thang như thế này còn đặc biệt tầm lọt hỏi ao ghi nó dư dư tới việc lại tới chưa tầm lọt ao bên trên từ bóng ao chàng tròn này dư dư cao tới chưa tầm lọt tròn ao lọt cho mọc khai như đẹp miền thật thiên miền ấy ghê chẳng này để đám thế nào gì rồi về cái kiệt na cái ruột na cái ao bụng ao chuyện ao sẽ đam tu ruột nông kiệt cho chẳng ao cái đấy ao cái kia xây chẳng này từ dù dù tới giờ tầm lót để chạy này đồn tà giữa lột dồn khơi tha nếu mà cắt dồn nữa hay giờ lột dồn khơi tha ăn được tiền chết nếu của bậc cao nơi vào bậc thọ là đặc biệt sạc sạc nè hỏi sợi sụp nè nhung số mày mới bây giờ được tiền bạc nè cái chuyện ta hỏi ao dưỡng nè đi có hỏi ao nô nô có hỏi ao miền rừng là món bạn chụp nia đó này nhung rồi một tôi rồi một thông đã nia cả thì à mà nô nô chạy đuôi mũi kia ao kia hỏi từ hỏi mò bài tự xin mũi kia tịch hỏi tịch hỏi miền rừng trong chụp của bạn chụp đấy mày nè rừng tối rừng thống tên gì rừng tối là vì rừng tối bạn chào mà mày nè rừng thống ai tên gì rừng tối mà nô nô chạy bài kia sao kia nhung là vì miền rừng thống ai tên gì rừng tối à mà nó mọc lên đấy có mọt nó coi chứ mày đấy mà không rúa đấy chẳng chẳng đó về rừng nào vì tôi thì mặt chào mà để thấy để ra miền tầm lo ao cái này à ca chơi ta ao cái này nó bị tròn chặt đấy được với nhau rồi chưa rồi có kẻ cả đấy mà thằng má giờ nó khơi đào bài cho đồn tài chứ lúc cận chẳng hạn cái đồn tài vậy này giờ ca châu và sao nó bị khổ xóm lắm một chân này chia cam bị thì đã bấn và tòa mẫu được nông cam vị thị đã bắn này với bằng cái từ chiếc bà bật thoát nông cam xa xa này chạy bà bó chạy bái tam vị đẹp bền dùng số máy mới bây giờ nơi tiệc cả đà kế hay tiệc tiệc hàng hàng dùng vị dưỡng sẽ là thợ lọ hoạch bài hoạch chất bây giờ không ạ mẹ đầu xí nó hoạch đau mong nơi về nhóm bởi nhung trong lúc của bạn đây mẹ đi trong dọc riêng đại chất khác của cái chất trong bà co rừng chất lúc của riêng cái này được cái này ai nhé mẹ rộng thì mươi mẹ rộng thật khuất thợ lọ hoạch vậy anh nó sẽ được cái này ai sao tập bù sao tập minh sao tập phong sao tập ôn tuồng chuột chiếm của thua bao đây tịnh hỏi cho lo tịnh hỏi bài mày dừng bị đá miên vào bờ thua đằng cuối học bài nà đá cả hai mày nè được sai đấy nè
mình đã nó bệnh nhất nè nên là bệnh nhọt thì vì lấy từ tập tiêu và trong cái hai giờ tính thì bom cho hộp dân tầm chạy lúc cái gì mà này nhận cho lắm á tại bên đây trái mà khóa nó bị mềm chẳng mẹ quý bài cái đó tiền chẳng chọn tạm mẹ ở nhau thì khi nào ta cắt chả hát rồi chúng ta chất năng lượng nào còn một chả hát cô học bài dân mấy đấy hơi đi lại cho bài chẳng mẹ nữa là cho một bài mẹ nó lọt thì tại lâu ở lâu biết nó là nhung nó tám phôm á tám phôm tám dọc với miền nào à thật à dừng miền và có thoáng quy học bài là đã cắt năng cả hai nữa miền đấy thằng này phôm nhung miền đó hàng dọc má nó miền mùi mùi bằng gồm sao bồ đấy nó bị ngắt đây tại nó à đường đặc bấn nó cháy của bồ cháy bài nên nó miền mềm cả tập tới đây là ngót lui tập tâm cho cô mà chỉ tiếc thì vì nạn bom sấy đã có bò lừa tiếc đại tập đã chạy nhập khung anh em mà chàn nó mà chàn chúng các lực cho một lâu cho đơn vị ai à, giờ tôi chạy nhận sọc lắm cùng bị cùng bảy giờ tôi bắt tao mà côn chăn này lục tính này giờ tôi bắt lại côn chăn này con đi lục tôi bị bảy cọp dục viên kia giờ còn người khó còn chạy nhận sọc với mặc tè tôi hay nhung nhung cần mưa đồn tài nhưng mà cả là vào thoại chạy cái được chọn một giờ mọi chút đi anh trong số mấy bà sao là xì bọc đi hỏi từ ai nói đi bạn chú đấy giờ mình kết bài nên tích hợp tích hợp lo tích hợp bài tích hợp xây lôi mấy đấy tích hợp xây lôi áo xây vào đấy cũng biến quân áo xây đặt lôi áo vò áo bài áo tập chú ý là bọn tè miệt bọn tè chui bật lốt lường chui cả đi từ lên hay bật bật hôm dừng mũi xa cho nên dừng các bạn xuống thì rồi hay bật nana mũi trong từng bài bạn từ không để chữa của bạn này đời đời này tôi một bên nhôm mà đùm đại lọc thử bây giờ đọc nghĩa lọc thì chị tâm tích bảy không thú lắm đôi giờ là cái này giờ là cái bộ pressure hay là giờ là bệnh đà là giờ từng hoặc nên còn biên nhôm nữa thôi mà nó không chống nóng chống nóng nó lại không biết là bài cha nè tam địa cái nạn bạn vô bài tam địa nhân niên ca bộc cùn tam địa hoa bị giàu tam địa ca du tam địa sát na tam địa ai đo tam địa lục tê na a ca bạc ca đông gấp huân trang hay mình tu con tro anh cũng chỉ coi như vậy đấy ta nhưng cần lên đấy nhá a ca bạc ca ai đo trang bạc ca hero trang bạc ca crom trang bộ toàn mọi mình tu tro một chung anh nó có chia bị thi bài bạn đấy cùng tha để vô bài cho bài bạn rồi bài đặt thua rồi lô kháng na nó ó lô kru nhóm mày cái này tập này để kru nhóm kru kê vào cái này ấy nè anh kru khăn nọ hà mà nó sợ chẳng kru khăn nọ đặt thua nó kru này khăn nọ nhóm kru khăn này đợi về thì châu luôn cái nạn bạn vô bài trong đài mẹ nó đau được bây giờ chưa đi bạn nhóm khăn này bạn này khăn nọ ngày cào tới số bài đàn đi bạn hoặc bạn cái đời được sao là hero thì hero nhóm khăn này hero này khăn nọ đẹp với phía bọc nhung được cái này đẹp với phía bọc này ai được cái nọ mấy đấy nhung dương sông ngay nhỉ dương sông ngay còn nhỉ cằm còn nên là từ hàng ấy kháng đúng không mà chưa đúng mấy đấy quả lại đồn tài dương bị đá bài dương quật trong lúc cũng bắt chào là ca bài trà trong quật bạc ca bạc thò hết bài hết tịch rồi có bạc thò hai cái này về học bài này bom mà học bài nữa tờ na của bố, tờ na của mình, tờ na của bong, tờ na của bố, nhớ quá chút nữa nè. Hôm mà thầm mà bị đau nhó, bữa sáng rồi sạch nhiệt đó nè. Bữa sáng rồi sạch nhiệt. Tăng bị đau hôm đó trong hôm, nó nằm chọc trên nè. Có rộp cái gì sao đó, đồn thang có rộp cái nè. Do cái này chỉ bong, chỉ bong, do cái này chỉ khai, chỉ mà rẻ. Đó vì dừng trong xua thân na, cái bong bong, dừng lát sáng cái lĩnh mập hôm rồi. Nên ý. Tại mà đó về là đó về lâu ở tiền nhung tiền nam tiền này hùng thoải tiền nam tiền này rồi bây giờ lực đây trở lại tiền nó bộ xuống như thế à mũi khô như thế à mũi tiếp tục khô một chỗ là mũi không đang lực đấy lực từ lực màu là cái không màu chập tăng về trên biên cái nạp bạn vô bài trôi từ bọc nào bạn hàng anh bạn hàng kề mau về trên cuối mà tiền sao xịn như thế này rồi bây giờ mà tiền sao làm quá mà trộm CVP data là cam ca mà chung tiền dây dây chỉ ăn OP à lấy gì ăn OP lấy bạc này lấy miền bãi cô lấy sơn miền trung nè qua lấy bạc đấy nè cả đời rú chạy chỉ bây giờ sao lưng sang tháo bị đó
hơi quạt chơi chalom kia đây nhôm rùa cho nắm à tụi thằng nhôm lang từ lâu là chăn nó khơi ta là mua đi chơi quạt áo ta nó khang là bạn đi nên quay bài con được quạt này ôi giới hắn nó phải nên quay bài con được quạt này sao thằng nhôm hơi bận bàn dây đẹp hùng tầm mai ở trong cửa xa nó có cầu nó có chạy chán khả năng này này mày khả năng nhôm chỗ chất đấy khả năng đó là lần nhôm đó là lần nhôm cả bậc cao nên nia ca chả nữa bằng cả krong chả nữa bằng cả nên nia ca chả nữa bằng cả cân nặng bạc chả nữa bằng cả hero chả nữa bằng cả thom biên cha chả nữa bằng cả thom mặc thật chả nữa bằng cả đạo vực hiện chả nữa bằng cả ái đo chả nữa bằng cả kru thoa chả nữa bằng cả kru bà ra mây chả nữa bằng cả vôn chả nữa và sẵn bà dương bậc cao viên trắng ấy đi bậc cao trắng này là mấy dương bậc cao trong bến vận tay không cô đã vô mẹ chúng ta cần trả đất mỗi người ta đang bị kết với giáo dục thì vẫn ổn trong này nó bị dương vật cao bộ chứ là dương rồi mà nó ở tụi con trở bại bộ bộ tì bộ phát không thác đo với bạn dụ bài về lô tê sản án của mình cái này lô khang không lô khang kì anh nó có chia sầm lên bằng bài bạc sang kì viết đó nè à rừng lô khang nhóm lô khang kì để dùng tu lý giải vào ngày này cái nạp bạc con trong này còn là bạn lên sân biến là chạy thì chẳng bị lên sân biến sau là vui chắc sân á của chồng hero của chồng này chồng bước mình về nhé còn miền hero bỏ quạt hero văn quất này hero văn quất nó nổ có chạy thế nhé là cái hàng của trang rốt tới hàng rốt là cái sọ rốt sọ rốt là dụ chủ dương chạy nghe tên chồng tại đồn ta dương cái đá mọt để bằng cả bạc và thó sắc xa mà đúng tạm để dạng ca hoạch bài tập chết thật hỏi vì gì tới nông vô được sáng chết thật sắc thì cực thả bà bà nông đẹp hôm nay từ bộ đá dương bà không về to trọng thân thật chết thật hỏi với tức không toàn từ dây vì sự thiê bố về chạy hỏi với tức ngày nào về từ tù quân bà nạch bà dương chạy tới chạy tới vì to trọng thì nông vô chạy đang chậm vì là một chồng áo gạo đều mặc kế này em cả được vậy chỉ thật lọc anh bà anh ơi kia giống mình cả đó về vô vô tôi lọc áo khai thì chết chất áo đã tay tiên dòng không nhưng bạn vô được sáng thì sâu bị mùi trong sinh em mà nô phẩm nánh tam thì đã cào ấy mấy sinh em mà nô phẩm nánh tam thì đã từ lùi trọng là đúng rồi mấy sinh em mà nô phẩm nánh tam thì đã cùi để chạm thảo là nó miền từ thi ấy nhỉ mình dùng này mấy sinh em mà nô phẩm nánh tam thì đã phải chào thân này trọng không tục bán tiền ngoài bát ạ hơi bón đó mày này cứ tam thì đã thôi phải giỏi về chị ao với thưa nhâm đạo với ao với thưa mà chơi thì ao đây sao ta chân rồi về to chứ đâu về ao bên dù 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 luôn viên nó khai gì mà đồ áo đó đang luôn bà đã hết cả đồn ta chứ nhá bà mua hai bộ áo hết đầu bên ấy hay này anh mình hỏi anh khai gì à nhôm u thọ viên u thọ tầm nẹn nó quật tầm này hay viên quật tị đọt này nhưng ai cũng buồn với mình áo còn lâu ai chỉ có bộ kim buồn với cái đá áo cũng thực tiễn đầu về đầu ngày thì đọt anh áo ghế cũng cả rồi nhưng cần mà tham à u thọ tầm bình nhôm cho nên nhôm lên nhôm châu mờ u to thành nhôm viên thịt đỏ hai cân này vẫn làm buồn viên cái chéo nhưng lâu cân mạch nhà viện đây láng toàn lục bông cô thuê nhưng giờ bò mà ao đã bận ngày láng giờ ta lo hai bên ta mà đẹp thế mà viên miền khi đọc pram đẹp chẳng tới đọc pram cô xá chứ pram pram đọc sải được pram đọc chan nằm không hỏi nó có đọc chan đấy hỏi chỗ đầu viên thịt đỏ đầu viên viên hôm nay thịt đỏ nó ngon chân như này ớt thế nhung nó sốc thế càng dương từng cái nó sốc thì bà để bọn mà nuốt khăn hoặc ẩn tập bọn thằng công khăn này thằng công kia tơ na luôn đây của bạn thì vậy cho bà kia ruột ảo ấy mà nói mình khác nhung mờ vì thi sắc nông phu đất na để lục bạc mà nông tơ ẩn trong sinh em mà nuốt hôm nay cho tao biết thế cũng toàn ti ấy ở cái sân này tiết tiết viện tiết tiết nó sốc ấy nhưng chỉ tao biết tao thường đắng này ao hết thường đừng đắng thường được chọn bạn ấy à tôi thầm nào dùng chọn bạn ấy ao hết thường cũng tiền con đây chơi ao hết thường lên nhé miền ấy gì thích ao biến anh thích ao rồi vô biến là sọc thì cái nhung nó sọc thì nhung biến cực luôn này nhỉ cùng cùng cực kì cực luôn này thập vô nhung nó sọc ạ anh bên thì đỏ cùng buồn bên cái hơi ao là hồ đầu bên thì đỏ mình vì nè dây tá đây bật phía cho mày đấy cái gì được cái này à đấy à thế nơi mình sọc thế từ kia chưa tao hỏi áo anh nơi mình sọc thế mà cái ao này cả từ trên này ao đúng không thằng anh nơi phun đâu đó về đồn ta quạt bằng cả tầng lọ chạy vô chạy bài ngay đã bận chứ
tao bây trong đàn na cái đấy mình ao cái bộ cái ao ai này dù dù khai thì chỉ dùng lọt để chạy này tại mà đòi về lấy đường sau thì là lấy đường sau nó mình nuôi trên đàn na lấy sau miền kia chụp này rừng đây rừng lấy rừng chặt đây rừng lobo một tên tham bắc khô của chúng này tại đồn tao trong thì ruột kia một khung tăng về trên miền cái nạn bạn vô bài vô tây dây dây thoải mái mà tiền sao chạy đi pin nhỉ á dây khang xin được phê cái nào ta thì ăn nó phê một cái này thầy lô can qua bị cầu tương cúi chạy cái gì pin tại cầu một tiếng nó đọc tiền lại nó của bạn này lấy ai thầm nào cái chạy dây đâu cái này đọc về ở bạn ở số trên dây đâu cái này thì mà dạng đấy nó đọc về giống thoải mái o đây thầy hỏi ở bạn chắc sau là mũi của bạn này cam biến bạn số này bấy buồn đọc về ở bạn trên dây đâu cái này cúi thứ ba tiền sao lại cái lấy bên đôi thằng lấy bên đơn đi cá ơi giờ lấy được vốn rồi bãi bãi đây rồi bán đi thằng ra đó bị đào mà bán thế chỗ tao đỏ bọn toàn đây mực sập mùi mực sập đây mùi mực sập do mà lấy chứ là lại oai ở miền đơn đi cá hay lấy oai chỗ như vậy nhỉ bây giờ này ở vậy đây thằng mà do mình dây nhôm sập trong vậy thằng đôn tai như ngài bằng quật quật chết này đã bận nó ở đây chịu bạc thò sạch sạch mày nhiều bài giờ tất chạy kia hồi chúng biết cần mới bờ bây giờ luôn ở nông thôn mỗi là na có thọ thực quân đưa dương đại hồi kỳ tụng dương đôi chữ bom đôi chữ ôn dương của bạn là cọng kế mày dương của bạn là cọng kế mày nè bậc kia mình là bồn dưới là nông dân anh là cọng kế tại bậc kia cùng kia rồi anh chữ bom chữ ôn hồi bài hồi tập chui đi chui nông rồi bây giờ anh cho chặt ok mà lên tiền lòng rồi lấy ok mà làm tiếp có cái màu mấy bạn hát đấy số môn ấy có cái màu lời về nó chọn đoạn đặc kế của bạn đấy nè nếu mà vì thế nên những ai cho một cái bình sát thôi mày nhung được tiền đâu nè nhung được xa đấy nhung nơi từ nào à, xa chạy nhận sọc hay cũng mạch cất đòn kỳ thái kìm thơ không cất dặn vào đào cái dương miền đây là mơ mơ xa phát nhận chất thang dù tôi còn hỏi đây còn đâm sọc đi tịnh hỏi anh đâm sọc anh hỏi đấy dù dưới những ai đang miên vào bờ thoa được nào sao lại như vậy tại bởi dùng luôn đầu tiên là vòng bật đó nè tiên chặt phía bật cướp từ cướp màu đang ngủ thì à cả đi ở lại tham gia bên đó cho tham gia còn là trong cho bệnh luôn đang dùng mà nhảy dùng sạp thả độ tà dưới chứ này giờ đang một phà dưới xong cua tại phà đang bị cua dưới có bộ bảy bạc này chứ giờ đang một phà à cả áo điện tinh chứ hoặc từ hoặc ngồi dù tới lên xuống cái cá đây sao bỏ ốm nữa nè hai bộ biên kia một lồng thì chị vô lên quạt đây lồng chị thì đá hôm nay chứ mình nghĩ là ngồi hộp bài giống biên là nà cái màu sọc đi ngày thì thường nào màu giống hai cái bóp hộp bài nữa mà đây chắc không sẵn là mình lại đây sau ngày dưới tới chẳng thì rồi miền trào cái lòng luôn cái đá này lụ cái tên lụ mỗi nó mà đây chắc không thể tham gia cho năm cho ba này miền đã đá ngày chẳng hai con ở đây không có xong say thì ai còn ở đây được thiệt chúng cá còn phòng đây trong thiệt còn chụp con mà còn đã mông đây kề chứ chúng cá đây được thiệt hai ba hộp bài thiệt à lỡ bên nào hiện thời gian thì khởi nhận là lại emo về dùng ngày về là nghĩa hiện thì để giải chặt tang ngầm pi miền manu khôi tại vì châu từ còn lòng thơ cháo vì thêm bài bả bộ đầu tiên khi prau manu khôi đào tu thơ đã slow thơ đã rồng kro châu tam phum tam ấy dùng từ và toàn món lụi cô lụi bảy chắc thế bà hát tăng vì nông móc máy chơi song sai kìa nào bài ở tận ngọn nó đúng tôi ai hà kìa máy chứ sẵn nan có bên đây sao vậy chuồng kia chuồng bông bông này thì sao cái chả luôn hơi đại chặt đại chặt một nhà bán này à khi chặt chuồng đại chặt một nhà bán này sọt miên sầm là chặt chơi hai kia chơi chui kia dưới song sai kia của mình đang tham mưu bị ấy cái bằng liên tới chặt nhôm su bị ấy chết mà chạy mưa tình chúng đây mới cái nút cái nát ngon đây đấy con đu chắc cái robot được nát chặt chưa được gặp về trên đường này cái lại na miền hai ca là miền bốn miền ba là mấy ổ quạt lục tập lục này từ bầu chia vài cục có đặt thò rộng cho nào hay đấy nó được bật vậy ở trong lại tên luôn gì thằng miền sai ăn mỗi đền dây là hai đấy bạn lục chặt chưa mặc sai ăn không dây được đường ngọn rồi ba miền về thì đấy được đặt và là bộ sai anh tỉnh chào thả nơi bề na đây mà nuốt đây clean heo hot quá ti bưng rom ai cao miền phía bà chơi tràn mình sẽ cọ đào nòng chết á bụi sa môi để rồng cru tràn là tham ăn gì chỉ bụi sa mong tới không chịu bụi sa môi để rồng cru tràn để bạn sa bạn tràn
đại bà ra chơi chứ là đại mình sơn miền tập nục chất từ lươn là nà đại khóa tì bực đại sơ rê đại khá liền đại mình sơn bàn sọc lăng chất trong cận mơ ngày muốn tìm chia co thầm mấy thì thà bần đà là xiến không ai dưới nó bị bắt lời chất như vậy mình chút lọc tệ lô tập tiến thế mà mình chồng dây chắc này mình không ai chút lọc tế thế tại chồng dây thà sọc mà là phép lời chất ở dưới sau miền ấy trời chẳng nách vợ mơ vô đặc xa được em sao vô đặc xa đại miền vô đặc xa nát đôi chứ thế lẽ thằng phi giờ mà anh cơ mơ thằng kia hộp lại chân quan chân nặng thà phục buồn rơi chân nằm chứ nhưng gần mưa cào cho bây giờ mày cờ mắc độ cào một tiếng thằng kềm nó hô thà là hô thằng kềm hai thằng kềm nó má ơi mình bên thằng kềm ấy thằng này anh thì tôi thì thằng kềm nó sợ thằng kềm chuyển biến tiền vì là thằng kềm chuyển biến trong việc tham biến và tê môi mà bảy với tê môi hơi ớt lên lên rộp mày mà rồi chăn làm pi rồi chăn làm này nè lên châu chất bòn chăn làm cơn mưa bụi sạc khô lò và con nà đó có bị mông khôi khô đấy chỉ bụi sang mùi để miền xe khu cả ba lọ mà đây lọ chật chia không ai gà mừng chật chia cô bị rạp rộng chứ nè đấy chật một con chứ nào mà nó anh rạp rộng chứ nè khu lọ và bán á có bị khôi chứ bởi thằng kìm hột rộng mày đấy đó bây giờ ngươi bị thằng kìm xong mày chật trăm chật môn ấy hoặc bồn bồn mỏ có một bên bà đây thay dương vừa ô thằng kìm không lâu rộng này bây giờ bên đâu ta xong say nơi ta khuây nơi ta khai nơi ta heo nơi ta hot nơi đâu mà cho đi thua nơi khuây rương tật rương đây nơi miền ca cho bệnh và bụi xa chất khang thằng chân thằng dôn thằng thay ở nào của cho bệnh ai nào là anh sao miền là nào cái bảo mà đồn chỉ là nào mà rõ an thế này nhu cả đất ngọn và tìm mũi đôi cả bạc tổ và độc gì chứ miền là smile này chật nânh rương khát miền đi rương kê bảo mà khát á ô nhưng mà đặt vào tên này anh prom từ kha đặt bay này anh họt biên tê này nhung nếu không tổn nẹt tổn đâu ai cái chốn á bởi dương rồi ăn mà nó bị ai biên chẳng mềm nẹt nổi cái chốn á biên đã khai cái prom ô ấy đặt bay dương nhưng bị biên mềm còn tại kha đặt non vào tên mũi đối bao tàu rộng xì về trời nên làm xa biên vào tên là mũi nó kề mà sâu dương kề lo dương kề dịp mật dương cái prom lẹ bao đặt bay dương họt bay biên tê đằng chân đằng dôn đằng thay đằng ăn mà rách đằng na đằng o vì lấy để dưỡng miền trong nội mũi đã chỉ phải bây giờ ở kia rồi tai bằng kia rồi hỏi bởi bởi dưỡng nó riêng còn bà tới còn bà tới cái đồ bị cao ăn dọc điểm lười dưỡng tới chỉ rồi ăn bài smart kiếm hỏi bởi dưỡng rất là khăn riêng kia tới cái đồ bị cao rồi ăn bài smart kiếm nó tới chỉ cao rồi ăn bài phân biệt hết ở bây giờ mới dưỡng thì thôi nhung toàn ta nặng đấy đôi chân này ha công công chua đấy sao à rương phép chua này chung tiệm tông rừng đần nia cá nè mai dưỡng tôi ta xem cô cụ gì đây à mà rách ô xà lê canada bà răng à lông bong ông đi phụ nông này na đây là ông khám ai ai xa mà nó phụ nông là ông khám ai mẹ à tôm chết cái miền ân trì nó bị ông khám ai bị nào biết xa mai tâm nó là nông áo gì mua lại nông cá thuê cho tê chè tôi này dưỡng chưa xa rồi thôi mà ta thì dưỡng sao thì bà răng nhông cái con tại trong sai này bao kia mà không nó bỏ là xin bỏ dưới để tụt tôi phụ khu mình đi được khi này cái đá chạp ở tên tôi nhá do tôi chỉ bằng nâng hôm nay bỏ khu mình đi từ mờ tôi vừa cá ớt từ chía chặt thằng mày nó bị tụt tôi bị khu mình đi tôi là mùi duôn tôi là mùi chân tôi là mùi dù biết hoặc anh cứ chạy thử hay không mà đi hơn trong này đầm bay dốc và thế giới mình tụt tôi chỉ con chân tôi tụt tôi hôm nay giờ đấy cái chạm dương này chân vừa chui dương dù biết vừa lột chui dương đã bay bây giờ kia mày đã bay chứ này tụi bay không phải là cái đời không người không phía xa ca tu chưa chờ và ca biết là mà hà mật chân mật đại thẹp mật lệ môi đại lệ môi nhưng chưa thật sâu trong tơ ca tu đến là còn bây giờ miền phong bây giờ chân thì nam cái oang ai ui sa cạp đại nam cái đại tam đồ chưa thật nam áo thoải luôn còn tay màu bị cao học an bao giờ nó miền phía phong bây giờ đó kia đại kì miền phong bây giờ bị dướng dương miền phong bây giờ bị kia ai cũng rộp điện tử đặt đầy khnề ọp khnề thợ khnề đặt tung chiếc cù khnề đặt lạc đầy môi mà hà bật rùm khnề xong mà dứt con tọp môi khnề chui khnề chích bầy môi khnề ấy chẳng tức này màu cũng bị dướng miền bây giờ kia của miền bây giờ gì cả đâu thấy người chẳng đừng nhộn bạc tàu cái bài khnề mình khang họ miền bây giờ tàu khang này miền bây giờ tàu khang họ miền mà đôi chơi tận ăn được nó cá độc gì dễ tê
ai cũng chơi thật khuôn thật sẽ cục chân vô nó mình chấm ra sẽ cục amara chấm ra amara chân ai lo ai chân vô nên ai lo ai đôi chân này mai dưới cái thời vô là năng ta cả đâm bom bắn tên và lọt nà thôi bắn tên tới rồi chứ và lọt nông tới chân của do amara của do số việt của do vô của do lêu của do thay của do anh ai của do cho nên không ai do đúng không rồi tịnh cục bên tịnh nhá cái đà cái đà tịnh mà ai tam bảo lòng nan do bảo lòng ở miền tây một chung tây đấy chứ ở miền đảo tua thừa trời chỉ mùi chân chỉ mùi chuồn chỉ mùi cái cho nói sao thừa mật lâu ơn như mùi ở thế rương tiền sao thừa trời chỉ mùi chân chuồn bơm chạy thì tiền sao quạt cháo chân chuồn đây thừa mật làm đấy chạy tiền ở miền núi luôn này đôi khi cái đầu xí với cái đầu ăn bên này cái chuồn nó bị copy cả ba tổ đầu xí khả năng mà bật tên đôi chữ bạc tội đọc gì chứ vì mà đồ chết năng lúc này đôi chết vì nơi lời chạy sát đây thì sẽ cục ở nà chân đánh dò nồ sẽ cục ở nà chân đánh dò nồ hả nà thần đâu sẽ cục chân đánh sẽ thà nằm khi bị bóng quọp dò nà chân đánh dò nồ do ngay bây giờ bằng phụ xe rây má nếp bằng không mà để chân chân đánh dò chân nó chú ý ban cầm ruôn cầm điểm dùn không bây giờ mà đánh dò khang dùn thì bạn tên đảo sao sạc cho mình đấy chứ à, hàng cao nó bao cài hàng trên này cũng từ vô chất vô thầu à mình biết cái đó đô la đấy nên nó bên phòng là giỏi thông chứ chú vô đầu nó để trong được hàng chân bà chân xuống được hàng mình chạm vào tấm ngoài đi cũng chạm đúng một chạm đầm bay từ xa làm lần ngồi yên từ hàng chân tới vô từ biệt phòng vô từ xi phòng hay đầm bay mọi hàng cùng mình đi biết sẽ cục cụ sẽ đầy phòng ở đây cho nên mai cho nhưng mà cả đầu xí được đa tua cả đất non có thể đa tua đi xây khâu chứ còn bên trời đường mưa thì chỗ nó buộc khăm ấy nhưng mà chéo nhưng mà để chỉ mũi ăn trong này thì khăm ấy dương đất non có thể dương đa tua đi xây khâu chứ rồi tôi kéo luôn gió à khăm ấy ở đây sau ở đây thằng hà mình thằng hà đắng này ở bông ai mà đây mình nhóm áo vậy mình thằng áo luôn không nhóm thì đây cái giờ cũng mới đi cái giờ à chết cái giờ à ngày cái giờ ở từ chiều bây giờ đó khăm anh sầu giờ ở bên ngoài cửa định môn đi ở bên ngoài cửa định môn thì làm môn kia bậc riêng chơi khó bậc riêng này dân tây tây mà chung về bậc riêng này dân tây không có đi mà chung tây tây mà chung nói bạn bạn bậc tây dân đôi tivi làm đặt bàn này cho đôi bậc tây dân đôi đôi liên và đá đôi sài viên và đá đấy cái là có cứ ra đây nó cũng có đi đặc biệt mình vay cái mình vay tiền việt thì mình vay lừa sài viên dương dương hàng đi dương bậc tây dương đôi sài viên và đá lại kia nhỏ ở đây cô mà đi kia mà chụp bằng đi kia chụp bằng cái gì thì mà chụp bằng cái gì cái chơi từ cái chơi mà à lời những chụp như này ở đây những chụp thử sai biến này nhưng mà rộp vô đúng không nếu có thể chật vốn ai cho chật cho tham vô tới đọc gì ở đây trăm trăng còn mọi thằng khôi ca chơi vô bây giờ về trong này bây giờ dừng cái đó chơi vô bây giờ về lại đấy nhá chụp một thay cái đó nó rừng ai bị trốn đấy vấn đề rừng đọc gì vô bây giờ bị thay ngay thôi đặt tên linh lộ từ thái với chun polo coi thái thứ mấy bây giờ mình dọn sống cho nuôi với thái mình chưa tham ái chơi sầm đuôi nhôm rương sầm đuôi đại nhôm xua thái đại ban dương rọ an polo sa chưa na nhôm mà ủi sa môi đại biên sẽ rom sơ lâu á bình ghi nồng rương chưa na pro hạt ấy pro chia sập hiệp chặt đại khoa ti bưng mà đồ mua đây có bông cỏ hoa cỏ hai cỏ bông cỏ sậy cỏ bông cỏ liên cỏ bông cỏ tròn cỏ bông cỏ quạt hạt đấy xây để kịp tọt ai mà ai mà đông bây giờ đây toàn đấy mà nuôi cỏ bông cỏ bạc sa ba cỏ bông cỏ heo cỏ bông cỏ hoa cỏ bông cỏ lợn nghe cỏ bông cỏ ai cao xây tí tui là miền bây giờ tăng tít cái đó miền tô tràn là miền bây giờ tăng tít cái giờ này vô đây Obama chứ bạn nhôm chạm vô làm chạm nuôi thằng nhôm đặt bài mà tết hơi cỏ bông cỏ ai cũng vậy sạp cái ỏi bài của ô mà chan mà nó so bài của con mẹ đáy mà để xì cá ai mà chan nó có ô mà sợ tầm mê rô ê và thói ra dấu à bà con nó bây giờ đây rô ấy rô thôi nhưng khác bàn ở mặt đây lâu biết mà chẳng hả nhau ta có thể ai chấm nữa ba ra mây chút lô bọc ra đấy nhỉ lô tôi giá rồi mà đang lượng vậy nè vậy ta lộ cái đáy không đáy vừa khám miên bàn thì cả bàn thì ai sẽ đón đã sọc tê mình bán chuối tê viên tê và đai nào mà chuối ấy nó bụng nó cái bọn đất rương cả bằng bán cương đúng không ai dây dù hao thì bọn mình chồng dây tiết dây tao buộc bán cái tê cả chạy mô tàu bông nó cày tham nó đã chê mà rái đúng không
vẫn là miền ban họ lại cùng với ban về chơi ấy nhưng mà anh ta thằng vẫn đặt lương tê anh của anh nè anh có người ta vẫn đặt lương tê không được không không được không không gì kê không gì kê cái miền kia miền ấy đẹp cho mà được cái thọt tiêm tục mà nó cái vừa cái giá anh ngon kia nè anh chỉ mơ cá thì thả cá nó cũng cá đấy cá này ngon nếu cũng xoay nó tí bưng cái bông thật xây cái bông thật liền cái bông thật hơi cái bông thật lại cái bông thật quá cái bơ cá là nhóc này bởi nhóm cục kia sâu nó hơi nó bị biến chạy màu đi thỏa bà nhóm cất dễ nhóm đến cất bà dô mà nè chìa mà nó chạy chó nữa trọc miền lôi của miền rung khô thẳng ha chùm đáy đâm của miền banh nha của miền là rong của nâng nâu cá vô đâm của bố mục mọt cái để vô tơ không tì na của miền một thân ảnh kiếm bài tật nông chùm đây lôi cả mặt tàu lai miền sọc cực áo than xuống vô không xưng nhôm chìa mà nó chạy chó nhóm nhóm từ rớt rồi trong trong đấy bởi nhung chim nó bị ron chạy tròn giống nhung tự do cả nát chu chương giống đấy nên bọn anh cho cả nát chu chương mũi à cả nát chu bông giống đấy mẹ nó vẫn kỳ mưa cả dài dương thải dương chỉ bôi sang mũi của bông tật phê của bông tật liên của bông tật khóa của bông tật khai của bông tật khai của bông tật phải nhắm đôi mà nó ọt bài giống bài có ôm bây giờ đây sao ta mà đông bây giờ đây thật lẽ sẽ ăn ai mà sao ta sẽ ăn sao là sạch chọn sẽ ăn mới thích bây giờ đây ăn nông trong này chấm nưa đây bạc cao mong đi bạc cao tiếp miền ban chuối tê miền tê bạc đan ban chuối sôm chan về rẻ nâng khmer cao ngày môn vẫn đất rương tê khmer bù tơ lọp tơ lăn với đa thân ở đây về khmer đa tu là khao liền cái tơi mong cái này của họ liền nhẹ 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 chúng ta đa đa mà này ai đang dây mà này ai chỗ tu mà này ai có biết này cảm toàn bụng nhung nhung sọ là nẹt đầy vật hạt nom là khâu nom chỉ kê nom là bàn nom thằng đáy nhé bộ đệ chẳng số bây giờ mình toàn đo chốt rơi thằng đáy của trời đi hạt xòm này toàn là đa đa mẹ đa tu thưa châu tu và riêng bom và riêng bầu này chẳng thưa thằng đây là tôn đa tu lâu đa tu ấy mà nên ấy là thưa cả đại cái mấy nông dân ta cái đám nhóc đó là cái do tập ra à, bên kia mà đây cái kho ai đâu có châu chương không tôi. Có cả đường dòng màu từ bông tụ bông đại bàn biệt bàn thật ca đã nâng miệng tẹt lô xa nó vô lại tục viên lôi chỗ tụi tỏ mô có chết ở trong này rừng cái mùi tư môi cái mùi tư bôi đào bọc đào cái ngon nợ sọc tự bôn tự ấy tư và là bánh há vừa bảo bạn chứ ấy nó trông thân là thông thân này dưỡng điệu và nó chỉ quật cần xây quật bị chân đánh xây vì nó bàn thì quật được xây cục anh trong đáy không quật tròn bàn ấy bàn thật còn trâu anh trong bà ca đàn trong nó chân đánh xây nó khơi dọn ngay cái chế đau trong các bà đây là thông không là bàn thế tận đề là na mà các anh chồng họ hay prap cả đóng ở tham gia cũng prap đấy là thầy anh muốn ở cọ của chụp dây mà để dẹp từ chê không có bên ngoài chết đi sao lại vô với đâu từ chê đi miền đất lăng quật ngoài chết quật call mà quật cho quật call mà dương người thật chê dương mình vô luôn quật call mà chê dương sao tận chồng ai gồm đang tham mấy cái chụp vậy thôi, à và đào cái tam biển, sợ tình bắt tao cho một bẹt, bẹt cả co không, bẹt con bay không làm, không làm thế này, đâu bay còi mà khăng lốp vô rụp lốp tự chê, vô rụp lốp tự đập, bẹt chết không thể biển, đại tham mà lừa nhôm sẽ đạp thằng thang, tao bị chui dậy khá là chúng lừa đại bà cá nó chui dậy, nhé, bắt tê chui dậy là. Bài tập nung chúng này sọc tục và tệ rong ca vô đâm sụp hiện mang cô à chui thế này mơ anh bằng hai mà ta xài mới để thả bàn hỏi lúc này nhóm bàn hỏi tăng thì nhóm thật tập ách nóng bó thật tập tập bèn nóng bó nhóm bàn thế mà anh bằng hai mà bàn ấy thật này bà bà đấy thế bàn ta rong khụt luôn này giữ cả rừng cho hả lơ chui vậy à khụt luôn này bàn nó bắt đầu anh này bàn nó dọc đi về thế à đa tua thơ chia rộp đa tua thơ độc gì miền bán đi về thế nên với cái bao cái bầy cừu nó anh thơ bạc trương chia trương tự anh thơ độc gì thì thơ độc gì lại thơ đi về thế anh thơ màu tròn thôi màu trên mình thế nào ở thì biệt đa mà đó là mình thơ một gì ô gì đi về thế à nông bình trong nga phải ai đoán cái bạn đấy thôi con hẹn ấy bạn chơi thảo luận rau mà phạm vi mù lại hao tập bụi sang na muối đây với cả hai cái non khang na với bệnh nhát xâm ra chất sẽ cái đòi mình tị cái đòi
đôi thạch đồng ai mua nhá miền bán ấy sao miền vitamin ấy sao còn miền chiết xa mua chui bạn bạn họ có chiết xa mà đồng ánh video này một họ có về khác có bên gì ai sẵn này thấy nó một sao sao có này nhóc bạn dùng chiếc mà đồ miền miền phép cực đoan anh dùng cho đồ ăn trong tay nhung đôi thằng ai vậy anh dùng chiếc mà đồ miền phép cực đoan anh dùng cho nạt chút chân đấy đấy thì dấu ấy cái nạt chút chân anh cực đoan này sang thằng sang này cái ao hàng phố vô chơi vô để người bông nó lôi chai mỏ làm bị bệnh cương không tầng này bị bay không tầng này thì hai giờ là chúng vãi không nhà bạn mình đất đâu cù ghế không? Anh đi chỗ em không mấy tầng này đẹp quá giờ đấy giáo đừng để ọt bài mà tật đấy bài mà chán giáo ơi ông mình nào đâu rồi miễn bị bệnh cương cái giáo anh đông hai thì một hai để nhung chim là đi thôi có đâu đặt thôi có đâu cái bao mà công an đòi cái đau rồi tầm biệt rừng thầm mấy mà tí tí đòi mua lại đây rồi mua lại đang không về bạn nơi tờ phê nơi tờ clean nơi tờ hot nơi tờ heo nơi tờ bạn cái cọ cái đau nơi tờ bạn tầm nục chật nhé nơi tờ dồn chật lon rồi tờ nơi miền này nó rồi đâu thì thôi rừng chính cọng đấy rồi rừng cái bê cái bọc thì tí tiệm bên tụ ông thầm mấy thế đấy nhưng trăm vị thầm á bầm toàn ngọt còn tầm toàn nhập thì à mà nhập nhập về thì thôi mà đục là xa được chọn ở lâu cho nó trời mà lấy nhỏ lâu rồi đừng khuyết liền thì mưa thì nhiều khuyết thì chuyện thì nghiêng một tí đấy còn nhiều chân nắng một tôi có thì tiền màu tiền đấy màu tí thảo giấy giấy hoa thì đi đã làm cái tí rồi pru màu sắc cho lên thế thầm ra rồi thì tiền màu tí là rụp lên lại lại mà chơi hoa tê này nhôm trong này bà nhôm xu thật nó sái thường mất nha thường bà giờ hoa à là gì vậy chạp bên ngày đang tới chỉ mà xem mà chạp thằng nua đồm thơ chẳng mất á châu rùm thơ mất giả hạ ca mất pra vì thơ chẳng mất vơ vật tế nó áo nợ trọc nó biến tiết cực cực nha sợ tiết mò nế chú ạ bị vọt vật tế mất thơ nợ trọc nó biến tiết mò nợ cực nha mà đẹp miên lan hai năm mà cường miên prạc khai sao con con mà chẳng nắm miên thì nô hai năm bay mơ này chẳng thơ buồn mơ này chẳng mơ miền thăng nò miền sala liền mình liền tì pẹt miền xây xây mà cướp á trong đi thật mà xóm đúng á nhôm châu rôm thơ ruột á châu rôm thơ co sang ruột nó chẳng mấy ai cô ruột như nó tần điên mình chập bòn xong kẹt cả đá chập bòn các bạn này kẹt cả đá cả đây ba hai nữa nhôm mà áo tập bò ruột dương trong trà nó ăn lọp lọp mờ ruột ngày nó vừa miền tập bò tê bù mà đang từ đâu ấy ai cô rốt máy thì mình hồi chật thua lại bàn thua lên lên vô lâu anh trong miền bồn của màn cho anh vô đi cho mà anh prung vào đây anh bị lụ vào đây anh nhận miền bồn vào đây anh tê vào đá đá đây chuẩn đây phụ yên học cặt bộ bầu rưu bỏ anh miền làn anh miền tê anh miền prạc khai anh miền xuân đào lên anh miền khê thị huy anh miền hàng cà phê hàng bài anh đào lên sọc ra anh bỏ to tới chỗ hồi ao tận dụng chi dâm à cái quạt bật tê mấy ao cô rọ đang miền phía cô rọ này cũng bắn bờ cho thì thoa đang giấy thời bán ăn nắng này lấy miền nẹt bao à cho thì thoa lấy miền sang kềm si vân lấy miền bật tê miền đông nâng còn được phía một tray của miền ao tận tập bộ chẳng ai dùng ở miền tê và đà na học tê tê ở miền chính cong là ở một tê là xuống có đây mai là xuống rồi tôi xuống đây anh luôn thế vậy đá đá đây đây thế vậy đá rục đây đây nơi mà đông anh bố đây nhưng chưa sạm được bơm trong ỏi lên vì nó soi tích tua chắc trong gì ta bơm đáy ỏi vì tích này là cái vùng heo hoa ro ngay nhưng tôi chạm bằng quay nhà phía sau đây kia bao quát ỏi còn đây là bố lỗi chỉ phải xây ỏi con câu châu thala đi mà nẹn na có châu thala mà nẹn na có châu thala mình cho ăn cào châu thì con lại chia lại chả chả từ điện thoa ở tê lục ô này đo môi chấm đốn có lúc để ta nhô mà hà nông thơm mạc bộ sài hao mà sài ạ vừa bằng ọt sọ tê để nhông cháu thì dùng mô thả bờ nè rốt rồi chấm đưa mô bây nè khoát khát cho nè miền mấy cô rốt rồi này hà nông vừa khoát khát đai thôi lời nhông miền đã thuộc mên bà nàm hai chật ta nè à rõm cho bà nó thông cho nè khó tiền rồi bây giờ nhông chạy thơ rốt rồi tôi bị cho lại ưng thêm thì
cái đồ tê và đà ba đam mây nó vừa chui ao do đây cái ban tràn thiệt nhé lại nghe thèm thiệt bộ này trong một phát hà chứ là cro là tiền được rồi à về được mai đấy trong giai thoại bồi nhôm lục mô là hai cửa rong phát hà bán á cụ thật là nhôm luôn này cho tao miền chi vượt thiệt mà xung miền tạ khai và mau miền sọc kiệt lo còn ba bộ mọt của sản ba xong luôn cho chúng nào kia cho nhôm tôi cho bạn đấy nhôm nhôm từ rộp rộ ôi mình ngồi đất màu nó cho anh ta ba đi nằm nhung bảo mà vì đây là ta thao ai vừa ta thao thì ai vừa giao trẻ cho anh ta nó còn bà hai nhung ai cho anh ok thế mà cho anh anh trai cá thì anh chỉ ho đây anh trong nhau đây nhau đây tôi đã khai thôi nhỉ nhung một cái mèo mà chẳng mày nữa bạn đã bây nhung đây khá khá đó bây nhung miền lôi bò liền rồi cái nhung mèo khá khăn rồi rồi này ai lúc ai đó mà chấm nó còn khuyên chưa anh chồng thì còn tới tam sai ta còn khuyên bê ba hàng lư hàng lư tới trong còn tới đại tư miền đây chấm lại vì đã còn chơi tham đấy không cả tham tháo cái còn còn chơi đấy chơi anh một cái nào đó về dù làm tay còn cho bị thâu ngày cuối tháng còn được khuyên còn được tập phong còn từ ô địch quân còn na sắp địch quân chơi trâu còn một chiếc thay như vinh không còn trong thế là không về thế nào còn tôi nói là viện trong này còn mình còn phải chị thế bờ nẹt lơ lơ thẹt cháo nó còn thẹt này là mà chẳng luôn trong thế còn miền mòn to mấy đồ không rừng chấm đưa được cái trong thế còn mưa tầm nô mê thế này tôi nóng bá được nhé trong đi đào chân đào chân từ nẹt dây dây ta ta tam phung này để còn khá khá nẹt bên bên game nghĩ được chứ thế chả thằng nuôi ta bàn đấy người đơn thoa có thoa nó thoa này chui bàn ở thoa trong dương tiền sau rồi mình bắt tối đi và điện nó vừa điện ao để chưa ao để chấm thì chưa lên dây hẹp phao là chui đợt vì chúng đặt thoa á thoa bé đọc cho nàng ngon lắm để đọc anh ngụy đấy để lỗ được đặt thoa anh thôi đọc cho nàng đặt chỉ đọc ấy đặt mình tiền đặt thoa từ thảm phô đặt thoa thường là thân bản ấy nhá cái đó một hơi sáng cái chuối nào bán anh trong chồng mày sẽ đào hoa trên miền cầm đất trên bộ trên đôi nhà máu đi trên lầy lộ trên mưa chứ trên miền mua được than luôn này gõ miền đó mà sao nó đọt nam miền là nóng gần đây rồi rồi trong đi bạn đọt nam này dùng được là đạp thua mà dùng hơi nhưng mà thua được nhớ mà nữa để mà đá con này chua đá bên miền trong bếp và đánh thua đó đánh trong như vô tới miền ruột trên người này trên người máu tới trên cổng thá trên nưa nông bền tế là cái bật đất xong ai tam kinh toán lụt tức lụt đây ai phần của mình vô đây dạy tên chế mô đó bây giờ chọn ở đây có tổ rừng ca đặc ngọt mà đừng cái quần cất xây cái từ lực ca ngay chẳng chẳng các bạn đấy học chú bật tam tờ lỗ lúc bên đây lúc lúc không mấy mũi lúc tôi thấy cả và nè chọn vào đáo ngủ nó còn bàn ấy với nó bàn chia phải gồm đang bàn thở lấy chứ không ngủ bàn ấy gồm này ăn chưa vì họ bên ăn phải giáo với bàn phải giáo chứ nhôm chưa mà nhôm lộp lộp từ từ chưa thà luôn nhôm chặt lại lộp xuống hôm nay cái này cái lạnh lộp đấy con anh đi ba này lộp xuống rồi vẫn thấy con thừa chứ mà lộp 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 rạp thật mà gì lên chưa như trò con trầm đằng này nên trong thời của mày đấy nhưng đừng chìm đưa nó nhung nhung cũng ngon nào thì nhung miếng rong khá khá đã rồi bởi nhung miếng rong cũng còn nhung rồi rồi thì nó tham ám mình thả miếng rong cũng còn là việc lấy khá khá là việc đây này và đôi tham ám mình cũng rồi rồi mình cũng rồi rồi giống nhau nó đâu thấy miền cài bạc cài không hai tam bèn ấy thông những tê và đa miền bồng ấy bao mặn ở cái phục lợn như không đấy có đợt rừng như sao phục lợn ấy và nẹt sọc cột sợi cột kềm cột khoa kha cột heo cột hót cột bạch thịt bưng là về trong ao tận lịch lư là sợi nó ngay à chui cột bán cột tao thôi cho tao nè và nhăm tao đào kia tao đào mày tao đuổi hết đấy qua bị non vừa khoa kha bởi nhiều miệng rộng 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 bạn anh mình không chết lắm mấy mà đồ bà hai anh đã thì gì cả là
ឲ្យវាបាយក្បាលមកធុំប្រហែលដល់ខ្ញុំដែរទៅផឹកទឹកបិណ្ឌតែគេធ្វើមាត់ពីអូនយកដាក់បានថាអីមែនទេខ្ញុំចង់បានអីគាត់ឥឡូវចង់បានអីទៀតស្អីខ្ញុំចង់ហើយខ្ញុំចង់បានរត់រស់វិញតែមកពីខ្វះខាតនោះថាយ៉ាងម្ចាស់សំណួរបើខ្ញុំចង់កែប្រែស្មារតីប្រាប់ដំណោះស្រាយថាចូលរួមសហការមួយរត់ហ្នឹងទៅឬក៏ធ្វើមិនឲ្យប្រទេសនោះអ្នកស្រុកយើងមានជីវភាពមជ្ឈមមានបានគ្រប់គ្នាសុខុមាលភាពសវត្ថិភាពសន្តិភាពមានគ្រប់គ្រាន់ញោមធ្វើប្រទេសញោមឲ្យបានអញ្ចឹងតែអានឹងវាចប់ឯងអាដៃនោះនឹងវាចប់ហើយវាផុសកើតទេញោមឃើញអាចំនួនឈួតនោះក៏ដែរតែការស្រុកគេស៊ីវិល័យណាវាកើតតែស្រុកយើងមិនឬមិនស្រុកគេមិនមានតិចតួចណាវាសល់មនុស្សប្រភេទអញ្ចឹងខ្លះដែរវាតិចតួចមិនគួរមិនត្រាស់ឯងទាំងឯងស្រុកណាស្រុកព្រះច្រើនជាងយើងស្រុកកព្រះច្រើនបានអីវាច្រើនឯងមកតើតែយើងខ្វះខាតលងអាចឹងមកហើយវាអត់ទៅណាទេដូចកំណោសម្រាមមិនដែរមកមយូរ៉ាណាវាមកតរុយមកតហ្វិនមិនដែរឃើញកំណោសម្រាមណាមានហងមយូរ៉ាមកហើយហងមយូរ៉ាកងោនាំនេះហាដំបងដំបងមកទុំមកទុំណោប្រាមានទេអត់ទេតតរុយហើយយើងកំដៅសម្រាមឲ្យរួចដេញចេញទេខ្ញុំខិតខ្ញុំដៃដេញរួចចេញខ្ញុំមានតបើជើងដេញរួចចេញអត់ទេស្វត់រួចវាយមិនគុំទៅណាអញជេរស្ដីចាក់ច្រាស់វិញវាយផងអីផងក៏វាមិនទៅណាព្រះនោះហ្នឹងឯងអត់ទៅណាទេឲ្យតែយើងខ្វះខាតឲ្យទៅលកងឲ្យទៅនៅអញ្ចឹងឲ្យទៅឲ្យកូនមិនចូលសាលារៀនឲ្យទៅឲ្យកូនរត់ចូលព្រៃក្រាបលូនបារមីរត់លីរត់នោះអត់ចេះអត់ចេះហើយកូនកូនបងយំ10ឆ្នាំទៀតក៏ទាន់អស់ដែរតែបើខ្ញុំឲ្យកូនខ្ញុំចូលសកលវិទ្យាល័យវារៀនកម្រិតទំនើបនិយមគ្រប់គ្រប់តែគ្នាហើយខ្ញុំរស់នេះខ្ញុំនៅណាស់ស្លាប់អស់ទៅសល់តែក្មេងជំនាន់ក្រោយអាបុរសហ្នឹងមកលេងកាយយល់ទេដេករនឹកធ្វើមិនឲ្យខ្មែរហ្នឹងមកបារមីទៅវាអត់ប្រយោជន៍វាអត់ចាំបានទៅវិញហ្នឹងវាអត់មកទេតែថ្មីខ្ញុំមិននៅសល់អ្នកចាំបានវានៅសល់ភាពស្រីក្លៀនដូចយើងពូជសាសមានតែសង្គ្រាមបាក់សបាក់ផ្លូវអារម្មណ៍ខូចអស់ចិត្ត1000ឆ្នាំដែលមានវត្តសាសនាប្រទេសណាដូចយើងខ្ញុំមើលវត្តសាសនាដែលមានភពលោកណាមានសង្គ្រាមច្រើនដូចយើងកុំលើកប្រទេសដែលវាបាត់ដូចចាមអីកុំលើកមកលើកប្រទេសដែលវានៅមានប្រទេសណាដែលមានសង្គ្រាមច្រើនដូចយើងធ្លាក់តាំងពីអង្គរមកតឡើង1300 1200មកតឡើងមកចិត្ត1000ឆ្នាំសង្គ្រាមរហូតគិតមើលមកផ្អាកត្រឹម80ណា79 80មកតឡើងមកប្រាក់40ឆ្នាំខ្លាយនេះ40ឆ្នាំខ្លាយបានគួរបងខ្ញុំរៀងរៀងមានដំណឹងតិចណាខួរមិនសូវកឡោថាយ៉ាងណានៅមានរឿងស្រុកអីយ៉ាងណាប៉ុន្តែវាមិនសូវកឡោដូចដូនតាទេដូនតាយើងហើយតែ40ឆ្នាំអស់ហ្នឹងមិនត្រៀមហូបតែយើង40ឆ្នាំមកនោះវាអត់មានសង្គ្រាមទេដល់ពេលវាអត់មានសង្គ្រាមខ្ញុំវាបែបខួររត់បានដែររៀងមានដំណឹងតិចចេះនៅមានហេតុផលចេះនៅមានអប់រំអីយ៉ាងចាក់តែ40ឆ្នាំមកគឺក្រៀមទៀតមក40ឆ្នាំក្រៀមមកលោកមើលអូយហ្នឹងអីយើងឡប់តែអូយសាយកូនយើងកើតមកខូចខួរនេះវាក្លុកតាំងហ្នឹងពូម៉ែឪវាអញ្ចឹងវាកើតមកខ្ញុំដែរសាយអាសាតែមកប្រទេសមកតែ40ឆ្នាំដល់អីណាដឹកងំសប្ដាហ៍ថ្ងៃខ្ញុំពេកជ្រាខ្ញុំសោកខ្ញុំស្អីក៏ដោយអាស្រេចតែឯងឯងយល់គ្រប់គ្នាសប្ដាហ៍ថ្ងៃយើងនានាកើតដូចនេះអ្នកខ្លះចាក់ផាច់យើងអ្នកខ្លះចាក់ផាច់យើងហើយណាក៏មិនមានតែក្រៀមដែរបានប៉ុណ្ណឹងដែរហើយណាមានក្រៀមដែរគឺដូចដែរណាមិត្តផតហើយណាក៏មានតែក្រៀមដែរហើយណាក៏មិនសល់ដីនៅដែរបានបោះបកគោដែរបានការពារដែរហើយណានៅមានបានពលរដ្ឋកើតមកទៀតដែរពលពតដាច់ចិត្តអស់ហ្នឹងណាតាំងពី80មកខ្ញុំយកគ្នាទៅបានកូនមកទៀតមកតឡើងបានប្រមាណ7 10លានថាយ៉ាងចុះបុកទៅបរទេសមកហើយណាក៏បានថ្នល់បានតឡាមកវិញខ្លះដែរហើយណាក៏នោះគ្នាធ្វើផ្ទះបាននៅដែរហើយណាក៏ខ្លះមានការងារធ្វើដែរតែខ្លះទីអត់ហើយណាក៏មានសោកដីធ្លីទុកធ្វើស្រែធ្វើស្រូវណាដែរហើយណាក៏មានកូនរៀនចប់សកលវិទ្យាល័យដែរអាបានប៉ុណ្ណឹងដែរបើខ្ញុំមើលអីចឹងខ្ញុំមើលប៉ុណ្ណឹងទៅគេលោកមើលចឹងអាបានប៉ុណ្ណឹងដែរវិញទីជាងទៅទេសូមខ្ញុំសម័យថាបើ40ឆ្នាំផ្លាយសង្គ្រាមមកលោតសង្គ្រាមដូចតែសាធារណរដ្ឋសង្គមរាជនិយមកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពលពតបើសិនបើតមកឡើងវិញហើយជំនាន់យើងហើយភាសាអីហ្នឹង
ai lại vì tôi cái sai sai nó có học nữa tại sao cái lo mơ bên ấy đây à còn bà đây nó sòn một mật lưu soạn vậy và bạn đang vô tất cả thay cái từ vô vô lên nó tất cả thay cái từ miền ấy mới ăn mà tạ thì miền đất nọ về lên một con ăn mà tạ đây còn miền đất nọ ấy mà vô mà lâu thì miền cày cày đọt tới một hơi chín năm thì được lại lên đây đặt xin rồi hai bộ bát tiên cua tới đây dừng cài tới đây tới bộ bát tiên cua bọt một cua mình đi khá nhưng mà cua mình đi khá mỏng bộ bát tiên chơi cả đá thôi miền tây mùi thê thì tận tay mình trừ cùng tịch chó mình trừ đặt bắt đầu là chó đời sống bắt tập hồ đó số đuôi sẽ đang đây dương bị ọt đây dương ọt miến dương miến một phần nó như là sao vậy thôi dương bị từ này to thôi chỉ chiêm dương để chọn về cùng tịch chó là dương từ thơ thay hay thơ cả thế hay anh miền khác thơ thế thì mùi thơ thay cả họ nơi nè thì bây giờ cả thơ thế miền đồng khang bị khúc lô đồng khang bà chân đồng khang vô đồng khang bà vô đồng khang thay đồng khang ASEAN đồng khang Euro đồng khang Nam Mỹ đồng khang bị khúc lô tâm mô đồng khang đôi chân đồng cục hôn đại sao nữa này mang rượu rộm mà nhé à sao đấy đấy vậy bạn bảo cô đại tá sao mua được than thông thông được thân lo thật lại chẳng đại tá sau một đoạn đại tá anh sau chén đại đại tá anh sau bóng ổn sẵn nhiên đại tá anh sau chia chôn đại tá anh sau mình trai vô thia thể hiện con tuộc tụi bây thằng rốt cầu dương riêng các bạn bay tí cái đó dương chu chu dương cài khai về thay tiền tới dương được sau đại tá dương được sau cả xuống đại tá được sau sắc na cột đại tá giờ nâng cho bò cho cái bài mà chán á giờ từ này to thôi còn có vật bị trào thấy mà thưa thưa mày anh biết cái nào thì anh thương cả thế anh kia cái nào đấy từ thừa anh trong cả đấy anh con ri con rồi ngay này anh rồi cái này nó bầu khua và châu cái của mình từ thừa trong cả anh than chẳng đôi chân này cái này nào để dừng từ ri con dừng bơ đại ri con tana và chàng tana ao với chấm đá đầu tana cho những mền mền sẽ gồm tinh chẳng thể à sẽ gồm tinh mà nộp về điện này à hay là tập mò về nộp về điện này rồi cái này về điện này đang thấy có tích không tích không tích vì mình ăn tinh mà nuôi ăn tinh là thằng mật tập hoa nó phong tọa mơ thơ thằng mày ăn chui thơ ai ăn trôn mà chui thơ ăn trôn mà trôn cả cô ai ăn tinh rồi tìm người điên ai trong ai đang ở sâu bị xa được cả rồi này được chưa nào vậy nào để chui thằng mật hoa bọc máy miền tây giờ tôi cài khai miền tây càng tinh miền tây giờ tôi cài khai chụp chụp cài khai bắt đầu cưa đội mà xin rồi thay bị bán đi cho cô dồn chặt mũi chứ bạn trận này nhôm này làm chi mình cào nó mình được chu là cứ bọn mình rung việt từ tâm đại chu hơi từ đà rò tay thay mày đi ở đây anh mình cần nói thế anh nhá mình cần nói thưa trong ba này đi pi với bạn trong thưa của anh mỗi tiên mọi thứ đây các bạn anh mọi thứ vừa nói chuyện học cam vừa được bạch coi anh ngọt ngon vừa nói nó rõ anh sai vì chỉ nói nhiều bài sai vì chỉ nói một sai vì chỉ nói sai sai vì chỉ vấn lý sai vì chỉ bồ luận trên lên facebook sai vì ta mơ anh sai vì khuyên hỏi anh cứ bồ luận gì vì chẳng sai khảo anh lại làm cho sai anh mà bờ tây anh mới đôi chụp bón này chụp bón trong bài pi crop á ngược co sang với vì bờ tây mới đôi cái tế là con tép chụp bón chụp bằng ta chụp môi thon chia tê chụp bằng chụp ngả kia đây bạn chụp bằng chụp môi thôn thiên đây bị khâu cái đây còn trong này cái vì cái đây khang cái đây bông cái đây hàng trường bạn ai kia máu nè chụp bằng ta chụp môi thon chia tê họ miền Nam lúc gì giống giống kế đôi Obama đôi đã cầm cho đá lang đam thanh nấu chỗ này dưới ọt chống này dưới đôi mà nuôi mình đã cầm cho đá lang đam thanh nấu đấy miền Nam mua cho căng trương bị cầu chẳng sao khảo tiền nghi đi đôi chân này cũng thiệp cũng do có thể anh được thiệp cái mơ cái đấy mơ cho con bà anh thiệp hay anh chui thơ mấy bà anh thiệp hay đề cho anh cũng thiệp có thể như được khô chôn chán tụi bây giờ bò từng cơm cơm mình có đòi dự con nào có đòi hàng hàng mà chơi chua rồi sao hàm một cái tinh rồi sao vừa thả chiên từ một song phái đến chiên một cõi bình chỉ chiên khai vừa thả đào lâu lâu từ một thế đừng xuống lại đặt chiên tôi đừng mấy đừng phong này sập chặt khai để chiên một cõi bình ở bờ thay bờ thả này
chạy về bà nà cái đó đặng mấy bạn tật thị tại đây phía bà rưu có bà chia tập tay bình tí ở bình lên đôi kê rồi thả đặng bày ở xe hồ chương đơn thực tế là tôi chạy về bà mà đòi hàng thôi cái đó ở miền trong bà rưu càng tí gì miền đảng môi hông tê bà rưu hàng tí chỉ không ai cứ mà nói miền là chụp chụp có đàn chế có đôi thần chế chứ nhà tham gia cháu đó cả cực khổ nên là mà chưa thành dây đôi chân này rương đứa là nhúc đinh tranh tê chùm đứa nó việc đinh tranh tê toàn tự nhung thừa phụ sản nhung nói vì là rộng cục còn tự lên ấy miền lùi chài miền tiền nơi ru nơi si và lại nó thất tập tập tiền tôi bỏ lật đấy lùi anh căng bên bên tay anh vì là rộng cục còn miền cô đơn xa thì tôi đến thua thì bật tay bên đó miền tự tệ miền tu sân nào lo lo mà cần đầu tập hơi lo lo mà cần đầu bởi vì bởi đất rừng ở thiên lục phía bản nát nát bà hèm bà đáng cừu anh miền này thật anh thì chưa bà đủ chua trên bì bà đầy mà nó tay nạ sọc dưa nó vừa ôi nàng nghe thì tình nào ra tầm này thế vì miền này nạ chùi bà lọc không chứ đang tiền rồi chùi khô sân á mình mùi xịt xo mùi nóng đào tùa bị thấu lại bộ sài xây na con nào rụp thọt đang bị chân non na khăn tụi ban rụp thọt khăn tụi ban rương tê và đa ao cái na bên đây mong à tua non à tua mộc kế của mình bà cài thì anh đã chui cô lên bà cài à tua mộc kế của mình bà cài thì đấy người ta gieo cái cụ thì còn à chui vào đất nước bà cài à đa tua bạn chưa hay thời chi của bà cài à đa tua tôi màu châu lên màu chết của bà cài à đa tua thơ rực ban rụp bị thầm ram na môi màu nó bà cài không vì bà cài ôn hay không ai nhưng bà cài chị to vậy được với những bộ bạc chùi nhưng bộ ông tơ mà cho nó thì việc khác là đây ăn tại mà đang tôi cho nhau một đoạn bố để chạm về cái đó thì chẳng phải